¡Hola amigos de YouTube! Bienvenidos a Beclahu. Hoy va a ser un reto, chicas, cuenten. Trata de que no vamos a usar los sentidos y vamos a cocinar. Sin nada más que decir, vamos a comenzar. Cuéntame. No veo nada con esto. Pero mira, sacate esto y cerrá los ojos. Estoy. Suculi. Ay, amigo. Ahí está, mira. Pará, Clara, ¿qué haces? Estoy alcanzando. Tiraste todo. ¿Qué? No soy nada. No veo. ¿Por qué? Mamá race a champion. Tus besos son mi premio. ¿Por qué no está en el bowl? ¿Le tiro? Raro reclamo, niño. ¿Qué están Y haciendo? yo. Tiraron todo al piso, son taradas. Ok. Seguimos jugando la ciudad. Una bocha. ¿Qué es eso? Cuadrado. La bolsa. Ando buscándote en la calle, aunque de mí ya no queda nada parada. Solo para ver parada. Listo para el próximo round. Tira ahí. ¿Qué haces? ¡Quiero el vaso! ¿Pero qué haces? ¿Así está bien? ¡Pará! Después Tira va la eso. tortilla, pará. No la tires. Pará. Sí. Recorriendo toda ¿Qué haces? mi piel. Ya solo quiero volver, que quiero volver. Quiero darte besos hasta el amanecer. Contigo quiero desaparecer. ¡Cuidado! ¿De dónde se va a Está caer? caliente esto, boluda. Aunque pase falta un montón tiempo, de agua. yo estaré conmigo liberando nuestra... Está caliente. Vos escuchás, Bel. ¿Eh? No quiero alejarme. ¡Vos escuchás! ¡Ay, mira! ¿Pero qué? ¿Podemos cambiar de roles? Ya me aburrí, chicas. Pará. ¡Ay, no! Ay, Son me unas dio estúpidas. miedo. Amiga, tiraste todo el piso. Yo no hice nada. Amiga, se está cayendo. Me pegaron en el pecho. Me pegaron. Amiga, no. ¿Qué? ¿Qué? No lo pongas acá, te lo pido, por favor. O sea, Pisate un... Sí. ¿Masticabas? dale, chicas, ya cambiamos. Recordando. Aceite. Dale, chicas, podemos cambiar ya. Como el oído me... ¿Qué? Y cuando ya de... ¡No, Michu! ¿Qué haces? ¡Abrile! Dime. Pero no puedes poner lo que quieras. ¿Qué tengo que hacer? ¿El aceite? ¿Dónde hay que poner? ¡En dos no! ¡Dale un pedazo, Belinda! Pero la partimos en 4, ok. Bien, van. Yo me escuchaba así. ¿De qué la hacemos? De queso. Te puedes reír, amiga. Arriba, techo, rombo. Luz. ¿Cuánto hay que dejarla descansar? Corazón. ¿Lo hacemos forma de corazón? Claro, pero ¿cuál? Hay que preguntar arriba. ¡Date, tocarme! ¿Por qué te reís? Para, no. Primero dejamos el lugar. No te veo. Acá, arriba de la mesa. ¿Las juntamos? No. No, se van a pegar. ¿Pero dónde las dejamos? En serio, ay. ¿Qué hago? La freno. Chao, adiós.
y te voy a pegar. Hay que estirarla. La pipa bailando hermosa, llenaba el vaso solamente cosas algo de seguir. Casa. Me estoy aprendiendo de mí. De Me mí. estoy defendiendo de mí. De mí. ¿Qué? Piel. Rapeado. Sobreviviendo. Rapeando. De la semilla de ayer. Ayer. Voy renaciendo. Haciendo. Estoy cambiando la piel. Amiga, dame Piel. el aceite con esto. Ya estoy cambiando la vida. Yo quiero se está muriendo por oscurecerme, dentro, cosa ja. que no bueno eso de la ciudad de la tempestad. Cuando la noche aprieta sale a susurrar. Ella no está ahí. Inventar historias que me daba para... Mira, esto es un chorizo. Que no soy el mismo, obvio que cambio. Y si me caigo, no me levanto. Hoy quiero dormir acurrucado como un gato. Te primo imaginar dormir solo con mi ego. ¿Cómo querés no volverme loco? Me preguntan todo qué, sabe que está todo mal. Le respondo todo bien porque sé que le está igual. Re gordo, amiga. ¿Y qué hago? La rodilla no, por favor. Pierdo la estabilidad. Esta es mi acá. ¿Cuántas vueltas vamos? Bueno, basta. De nuevo. ¿Puedo cocinar? La entera. No, mira si me muere. Amiga, ¿qué dije que tengas cuidado? Bueno, pero te defiende igual. Nada, bronceada, aurora. Llevo más. Fuerce la boca, cierre el pelito. ¿Quién la canta? Toma un trago y vuelve a pedirlo. Esto va a estar en YouTube. En YouTube. Lo prometo. Voy a editarlo y voy a subir. Hola, pros. Lo prometió. De grupo. No, qué asco. Se embaló el canal. Ahora somos Clahu. Amiga, salió acá. Ahora somos Clahu. Quizás necesitas tener mucha sed y necesitas tomar algo rico. El cepita de manzana es lo mejor que puede ser. Por si el cepita de manzana no te alcanza, tenemos aceite de girasol, cañuelas. Pueden Es muy nutritivo y se recomienda tomar de a 2 vasos. Pero ella hace tiempo atrás. Ángulo, pero nuestra, boluda. Era malísimo. De la calle, aunque más miran que van a parar, solo palabras de mi paladar dicen que van a venir a buscar por Pengan, Torre to I am going to buy a house for mom. ¿Ya dónde están? ¿Dónde están? ¿Pueden contestar? Digo, buscando. Estoy para el último round. Todo siempre se podrá elegir. Dale, coreo. No me escribas la pared. Solo quiero estar entre tu piel. Y si acaso no brillara el sol y quedara yo atrapado aquí, no vería la razón de seguir viviendo sin tu amor. Y hoy que enloquecido vuelvo buscando tu querer. No queda más que viento. No queda más que viento. Dale, ¿de cuál? ¿Con esta? ¿La escuchan? No queda más que viento. No queda más que viento.